أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou size azordi se bann sazes deryer bann dezobeisans, bann pese ki Allah Taala finn dekret sa, Allah Taala finn kre sa. Ki bann sazes ki ena deryer sa bann dezobeisans la? Si Allah Taala ti oule personn pa dezobeir li, li ti kapav fer li. Parski pou Allah, nanye pa inposib. Allah Taala, li ti kapav pa kre Iblis mem. Si Allah Taala pa ti oule dimoun dezobeir li, li ti kapav fer li. Me selman Allah Taala so sazes, li finn oule ki sa osi se bann kiksoz ki pou arive dan sa lexistans la. Alor, من الحكم من خلق المعاصي وتقديرها أن الله يحب التوابين. Allah Taala dir dan Sourah Al-Baqarah, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Sertennman, Allah, li kontan bann ki tawwab, bann ki repantir ver li. Zot fer sa aksion la, tawba, zot repantir ver Allah kontinielman. Allah Taala kontan sa bann dimoun la. E dapre hadis, inn fer nou kone ki Allah Taala li pli kontan avek tawba enn serviter ki enn dimoun li ti dan enn vwayaz, li ti ena so samo, ena so bagaz lor la, li'nn asoupi, li'nn dormi, samo la finn perdi. Dimoun la finn rode, rode, li'nn perdi lespwar, li'nn vini, li'nn alonze, li'nn gagn somey, e kan li'nn leve, li'nn trouv samo la devan li, e tou so bagaz lor samo la, nanye pa'nn perdi, telman li kontan, li fer enn erer e li dir, olie ki li dir ki, "Allah, se twa ki mo Rab e mwa mo to serviter," me dimoun la, li fer enn erer, li dir plito ki, "O Allah, twa to mo serviter e mwa mo to Rab." Alor, telman li kontan, so lalang glise, so lalang fer enn erer. Li al fer sa erer la, e li dir ki, "O Allah, twa to mo serviter e mwa mo to Rab." Allah Taala, li pli kontan ki sa dimoun la. Kan enn personn, li repantir, li retourne. E Allah Taala, li montre bann dimoun ankor, تعريف العبد بكرم الله في قبول التوبة. Allah Taala, li pe inform bann serviter, li fer bann la kone ki li finn aksepte tawba de sa bann serviter la. Donk Allah Taala pe montre so zenerozite lor bann kreatir kan li aksepte zot tawba. E parmi bann sazes ankor, seki ena, se Allah Taala kifer li finn dekret bann dezobeisans, أن يعرف العبد حاجته إلى حفظ الله له ومعونته وصيانته. Allah Taala, li fer enn serviter realiz sa kiksoz la, konpran ki li bizin Allah pou protez li. San Allah, so destriksion li asire. Dan sa lexistans la, insan, nou parmi bann kreatir ki pli feb ki kapav ena. Dan moman ki nou ne, get enn gazel, li met ba. Apre enn ti moman, sa mem piti la, 10, 15 minit, li pou bizin galoupe pou sov so lavi. Me enn insan, enn ti baba, inn fek ne, ou met so bibron akote li, li pa pou konn trap sa pou li bwar. Alor, enn ti baba ki fek ne, li bizin so paran, bann gran pou okip li. Me plis ki sa zanfan la, li bizin kikenn pou okip li, nou pli bizin Allah protez nou. Si Allah pa protez nou, be nou destriksion li asire. Donk Allah Taala, li finn dekret bann dezobeisans pou enn dimoun li rekonet so febles. San Allah, san led d'Allah, nou pou fel. E osi Allah Taala, li finn dekret bann dezobeisans, kifer? Parski ladan ena استجلاب العبوديات المتنوعة من العبد إذا أذنب، من استعاذة واستعانة ودعاء وتضرع. Allah Taala, li fer bann form de servitid, ibadat, aparet dan lavi enn serviter, ki si li pa ti komet bann pese, dimoun la pa ti pou fer sa bann ibadat la. Alor, parmi se enn dimoun, li fer istiaza, li demann proteksion. Li demann Allah proteksion kont Allah so koler, kont Allah so malediksion, kont Allah so pinision. Me si li pa'nn fer pese, be kot li ti pou demann proteksion? Dimoun la, kot li ti pou ena frayer, li pa'nn fer pese, me li pa ti pou ena lafreyer. Alor, Allah Taala finn dekret sa pou ki sa bann form de ibadat la li manifeste. E osi, enn dimoun, li fer dua, li sipliye. Li sipliy Allah. Enn dimoun, li abes li, li pena larogans dan li. Alor, se bann form de ibadat ki normalman pa ti pou aparet dan lavi enn dimoun, me kan li fer pese, lerla sa bann form de ibadat la, li manifeste, li aparet. E koumsamem, أن يعرف العبد حقيقة نفسه. Enn serviter, kan li komet sa bann pese la, li konn so natir, so vre natir ki li ete, realite de so natir. Allah Taala fer nou kone dan soura Ahzab, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Allah Taala dir nou ti prezant amanat lor sa bann kreatir ki enorm la, bann lesiel, later, bann montagn. Me bann la finn refize e bann la finn per amanat. Amanat finn explike kom de kiksoz. Enn se tawhid Allah, Allah so linisite, tawhidullah. Deziem, seki finn explike amanat se sharia. Met sa sharia la an pratik. Sa bann kreatir ki enorm la, zot finn per. Later, lesiel, bann montagn, zot finn per ki zot pa pou kapav tini sa responsabilite la. Me Allah Taala dir, وحملها الإنسان. Me insan, li, linn aksepte pou sarye sa. E Allah informe, linn aksepte pou li fer sa, إنه كان ظلوما جهولا. Insan, li zaloum, li komet linzistis boukou, li komet zoulm, li komet pese boukou, e li jahoul, li bien ignoran. Li ignor sa responsabilite ki li finn pran la, ki kantite li enorm, e li ignor osi kan li pou negliz sa amanat la, konsekans, pinision ki pou gagne depi Allah, kouma li pou bien gran. Alor, Allah Taala montre nou ki insan dan so nafs, dan so natir, li komet pese. E parmi bann pese ki dimoun pou komet, li pou al tom dan shirk osi. Li pou fer lekontrer de tawhid, li al tom dan shirk. E se akoz sa ki dan soura 24, ayat 21, Allah Taala dir, فلولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Si pa ti ena faver Allah lor zot, si pa ti ena Allah so faver e Allah so gras, Allah so pitie, Allah so rahmat lor zot, personn parmi zot pa ti pou pirifie li. Personn parmi zot pa ti pou gagn Lislam. Nou'nn gagn Lislam par faver Allah. Si pa ti ena faver Allah lor nou, personn parmi zot pa ti pou gagn Lislam. Me Allah, li pirifie seki li oule. Enn dimoun ki mizilman, li pa enn moushrik, li pa komet shirk. Alor, si Allah Taala pa ti fer faver lor nou, malerezman, nou ti pou plonze dan bann dezobeisans e parmi, nou ti pou plonze dan shirk. Alor, enn serviter, li konn so nafs, ki kantite febles ki li ena, e ki kantite ki Allah Taala fer faver lor nou, li protez nou. Alor, enn dimoun, li realiz bann mankman ki ena dan li, e li esey fer enn zefor pou li konble sa bann mankman ki ena dan li la. Koumsamem, kifer eski Allah Taala finn dekret bann dezobeisans parmi bann sazes? تعريف العبد بكرم الله وستره وسعة حلمه. Allah Taala li fer enn serviter konpran, konn Allah Taala so zenerozite ki ena lor li, e Allah Taala kouma pe kasiet nou defo, e Allah Taala li pe azir avek enn douser avek nou. Allah pa prese avek nou. E dan soura 16, ayat 61, dan soura Nahl, Allah Taala fer kone, ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة. Si Allah Taala li ti atrap bann dimoun, si Allah Taala ti pini bann dimoun akoz zot zoulm, zot linzistis ki zot komet, li pa ti pou les okenn kreatir viv lor later. Si Allah Taala ti pini nou pou nou bann pese ki nou fer, li pa ti donn nou sans, li pa ti les ale, be lor sa dunya la, personn pa ti pou kapav viv. Si Allah Taala ti pini nou pou nou bann pese ki nou fer, li pa ti les ale, li pa ti donn nou enn sans, be okenn kreatir pa ti pou kapav viv lor sa dunya la. Me la nou trouv kouma Allah Taala li les ale, li donn nou enn sans. E noumem, si nou get nou lavi, nou pou al trouve ena bann pese ki nou'nn fer, ki Allah Taala li kasiet sa bann defo la. Si li ti devwal sa, be figir nou pa ti pou ena pou montre dimoun. Dimoun ti pou kras dan nou figir. Mem ant misie avek madam, bann konplo ki misie la fer kont so madam, seki madam la fer kont so misie, frer, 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 ser, kouzin, kouzin, neve, tchatcha. Bann dimoun ki viv dan enn sel lenn, enn sel semin, sannla li konplote kont lot la la, lot la la konplote kont lot la. Si Allah Taala ti devwal nou bann pese ki nou fer, nou pa ti pou ena figir pou montre dimoun. Dimoun ti pou kras dan nou figir. Me Allah Taala, li fer nou realiz kouma li pe azir avek enn douser avek nou. Seki malere, seki move, ena dimoun, Allah Taala pe kasiet so defo, Allah Taala pa prese pou pini li, ki li fer li? Li panse Allah pa pe konn so pese ki li pe fer. Li panse mo pe fer sa, be Allah pa pe kone sa ki move la. Aster seki boukou pli vilin ki sa, ena sertin, li fer pese la, me selman li trouv, be Allah pa pe pini mwa, be savedir Allah pe toler mwa, Allah pe trouv seki mo fer la li bon. Li kontigne fer limem li. Sannla ki pli grav la, sannla. Li pe fer pese, akoz li pa pe trouv pinision la vini, li mal pran sa, li pran sa kom, be Allah, li pe dakor ek seki mo pe fer. Alor, li pli kontigne fer so dezobeisans, so pese. Tandis ki sa dimoun la, Allah Taala pe donn li enn sans pou li repantir, me li, malerezman, li finn mal pran sa. Alor, antouka, nou trouv ki Allah Taala, li pe azir avek enn zenerozite, avek enn bonte anver nou, e Allah, li kasiet nou bann defo pou fer nou realiz ki kantite so rahmat li bien, bien gran lor nou. Touzour parmi bann sazes ki ena, se iqamatul hujja alal abd. Allah Taala, li fer enn dimoun konpran, Allah Taala, li fer enn dimoun konpran, kan li gagn bann kiksoz ki move, kom maladi, kom difikilte, kom kalamite, bann problem ki tous li, li fer dimoun la konpran ki se limem ki responsab pou sa. Parfwa nou tann bann dimoun dir, "Ayo, pa kone ki pese mo'nn al fer do, get ki problem mo pe gagne dan mo lavi. Pa kone ki pese mo'nn al fer." To pa kone ki pese to'nn fer, be nek donn nou enn lalis ki bann bon aksion to'nn fer enn kout koumsa. Get enn kout eski ena. Nou fer pese lanwit, lizour, li pa pe trouve li ki pese inn fer. "Ayo, ki pese mo'nn fer do, get ki mo pe gagn dan mo lavi." Allah Taala fer nou kone dan soura 42, ayat 30, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير." Pena okenn musibat ki tous zot, pena okenn difikilte ki tous zot. Kone ki sa li vinn akoz zot lame finn komet sa. Zot lame ki finn atir sa ver zot. Se zot mem, zot lame ki finn vinn enn koz pou sa musibat la finn tom lor zot. E get ki Allah dir, e Allah li grasie boukou bann pese ki nou fer. Boukou bann pese nou fer, me Allah Taala li les ale, li pa pini nou pou sa. Donk, kan enn dimoun li trouv ena problem pe vini dan so lavi, li kapav gagn lide, li kapav konpran ki mo pe gagn sa parski wi, mo ti mal konport mwa, mo ti mal azir. Ena sertin parmi bann bon dimoun ki'nn traverse, li dir, mo dezobeir Allah e mo trouv tras sa dezobeisans la dan konportman mo madam anver mwa, mem mo zanimo anver mwa. Kan li dezobeir Allah, kan li fer enn pese, li trouv konsekans de sa pese la dan konportman so madam. Alor li gagn problem ek so madam. So madam, so mood gate, zot gagn diskision. Mem so zanimo mal konport li anver li. Zanimo la, li azite, li fer bri. Tandis ki kan li obeisan, zanimo la kalm, so madam osi kalm. E dan nou lepok ki nou pe viv, ou pou trouv li manifeste dan form bann problem ki ou gagn avek ou mwayin transpor, ou loto, ou motosiklet, lezot. E ou pou gagn li dan ou lakaz, tel kiksoz brile, tel kiksoz abime. Ou pou gagn tras de sa bann dezobeisans la, ou pou trouv li aparet dan sa bann kiksoz la pe abime, sa bann aparey la. Alor, kan enn dimoun li pe gagn bann difikilte, li realiz sa kiksoz la ki mo konportman pa bon, se bann sign ki Allah pe fer pou mo ameliore, pou mo sanze. Allah Taala finn dekret bann dezobeisans parmi bann sazes, أن يعامل العبد بني جنسه بما يحب أن يعامله الله به. فإن الجزاء من جنس العمل. Allah Taala, li'nn dekret sa bann pese la pou ki enn dimoun li kone kouma li pou azir avek bann lezot. Fason ki li pe kontan, li pe expect, li pe atann pou Allah azir anver li, be twa osi azir parey anver to bann frer. Parski rekonpans li vinn dapre ki enn dimoun li konport li. Selwi ki grasie, Allah pou grasie li. Selwi ki les ale, li toleran, Allah pou toler li, Allah pou les ale. Me selwi ki pran so revanz, selwi ki pini, Allah pou pini li osi. Fason ki ou azir avek lezot, Allah Taala pou azir koumsamem avek ou. Donk Allah Taala finn dekret sa, kan enn dimoun li komet sa bann pese la, alor dimoun la, li pou realiz enn kiksoz. Allah Taala, mo pe zwir so faver lanwit lizour, me kanmem mo ena enn move konportman anver Allah. Me sa bann dimoun la, zot pa pe gagn nanye kom faver depi mwa. Alor li normal ki zot pe fer mwa ditor. E mem aster, si bann dimoun la, ou pe fer zot ihsan, ou pe azir bien anver zot, me malgre sa, bann la pe fer ou bann ditor, ou pou konpran, be, les mo pran pasians, parski mwa osi mo fer pese, malgre ki lanwit lizour mo pe zwir faver Allah. Alor, si bann la pe mal azir anver mwa, alor mo pran pasians. E parmi bann sazes ki ena, se ki sa dimoun la, li ti pou kontan kan li'nn fer enn pese. Personn parmi nou pa ti pou kontan kikenn dir, "Nou'nn tann tel zafer lor twa, be ki Allah paraliz twa, ki Allah fer sa arive ar twa, ki Allah fer sa ar twa, ki Allah fer sa ar twa." Personn pa ti pou kontan sa. Ou ti pou plito kontan enn dimoun dir, "Anfin, nou'nn tande to'nn fer sa, ki Allah pardonn twa." Enn lot dir ou, "Nou'nn tann sa lor twa, ki Allah gid twa." Enn lot dir ou, "Nou'nn tann sa, ki Allah amelior to konportman." Nou ti pou plito tann sa bann kalite parol la, olie pe tann dimoun pe dir, "Allah fer sa ar twa, Allah fer sa ar twa." Donk, enn dimoun, kan li komet bann pese, li realiz sa kiksoz la, li konpran ki zordi mo ladan, zordi to ladan, demin mwa mo pou ladan. Enn dimoun, li realiz sa kiksoz la, li konpran ki nou tou nou dan enn sel bato. Alor, parmi bann sazes, seki ena osi, se Allah Taala, li kraz larogans dan enn serviter. Enn dimoun, si li pa ti fer sertenn bann pese, li ti pou gagn tandans, kan li koz avek bann lezot, li koz avek enn sertenn fierte, enn larogans, enn vantardiz. E pourtan, larogans, fierte, se pa pou nou sa. Nou pena drwa konport nou koumsa. Al-kibriya, li pou Allah. Wa lahul kibriya, grander, li pou Allah. Parmi Allah so bann nom, se Al-Mutakabbir. Se Allah ki merit sa. Allah ki merit tou loner, tou grander, tou fierte. Nou, nou pena drwa pou ena sa. Me malerezman, enn dimoun, kan li pa fer enn pese, li gagn tandans koz avek bann lezot dan enn fason ki bann la inferyer e li, li pli siperyer. Me kan li osi li fer pese, sa larogans la kraze dan li. Li konpran ki mo osi mo parey. E ena sertenn dimoun ki, malerezman, kan zot krwar ki zot pli meyer, zot pli siperyer, kan zot inn tom dan pese la, zot depas seki lezot fer. Lezot dimoun ki zot ti pe kritike, zot ti pe riye, aster zot pe fer plis ki bann lezot la. Koumadir dimoun la, li'nn al realiz ki mo ti ena enn retar, mo ti enn perdan, mo pa ti pe fer sa. Alor li pe kouver sa bann, li pe ratrap sa bann retar la, la. Li fer boukou plis. Konbien dimoun dir, "Get enn tel la, lepok ti pe kritik nou, ti pe riy nou, aster get ki nivo, get kot li'nn arive li." Alor, kan enn dimoun li fer pese, li konpran ki se enn kiksoz ki Allah finn dekrete. E nou tou, nou parey, nou insan, nou ena bann febles. Li ena plis febles ki mwa, alhamdulillah, ena faver Allah lor mwa, mo pe reysi kontrole. Alor, dimoun la, li konpran ki Allah Taala pe fer faver lor li. Sa bann dezobeisans la, se pou ki enn dimoun li aksepte exkiz depi bann lezot. Li aksepte exkiz. Parski li pou konpran, wi, be mo osi parfwa li arive mo fer sa. Me si enn dimoun li pa'nn fer, li pa'nn arive tom dan sertenn pese, li pou rod persiste ar lot la la, non, to koumsa, to koumsa, to koumsa. Me kan li osi li'nn deza fer, li pou konpran, wi, se enn moman de febles ki'nn amenn sa. Li koz avek lot la la avek enn lot douser. Tandis ki enn lot, li dramatiz sa kiksoz la enn fason kot li kapav fer dimoun la, malerezman, al ver bann kiksoz ki boukou pli grav. Li kapav fer dimoun la tom dan dezespwar, oubien mem sertenn li al ver swisid tou. Bon, selwi ki'nn swiside, li responsab li, parski li ti bizin servi lespri. Entel, li pe kraz mwa, li pe ale mem, be mo ti al get enn lot, li remont mo moral. Mo perdi travay isi, mo al enn lot plas, enn lot dimoun pran mwa. Sannla inn maltret mwa, mo enn vorien, lot tou kalite mo linn dir mwa. Enn lot kapav trouv mwa, non, be ou enn pli meyer dimoun, pli meyer travayer, mo kapav gagne. Si li al ver sa, li responsab, li koupab. Me selman kanmem, sa dimoun la ena enn par ladan. Fason ki to'nn koz ar li, li ti enn tipe egzazere. Alor, enn dimoun, li bizin konn pez so bann mo kan li pe koz ek enn kikenn, ou fer li realiz so fot, me selman anmemtan ou fer li konpran ki ena lespwar, inn fini arive, me lot kout to pa refer li. Bizin fer li realiz so fot, wi, e non pa vinn soutir li. Sa non. Kan nou dir aksepte, exkiz, me kanmem ena bann sanksion ki bizin done. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan sertin bann ka, linn aplik bann pinision lor bann dimoun. Alor, se pa ki nou nek dir, nek vinn soutire, e ki finalman, lerla dimoun nek gagn pie. Alor, parfwa, bizin donn enn koreksion. Parmi bann sazes ankor, seki ena, kifer Allah Taala finn dekret bann pese. Parfwa, atraver enn pese, enn dimoun li gagn hidayat. Enn dimoun so lavi li sanze, so konportman li sanze. Li paret drol. Wi, kanmem li arive. Komie dimoun, malerezman, so pese ki li ti pe abitie fer, inn ariv enn moman kot linn degout pese. Fer sa, fer lot, fer lot, ariv enn moman linn degout pese. E ou trouv li, linn sanz so lavi. Pourtan, samem dimoun, komie Ramzan inn pas lor li, komie dimoun inn koz ar li dan so lafami, beta, beti, sa li pa bon, kit sa, sa bann kamarad la pa bon, pa frekant zot, li pa pran kont. Komie dimoun inn kokin ansam, letan gagn kiksoz, letan partaze, bann la marday, li pa donn li so par, li aret frekant sa bann kamarad la. Nou'nn al ansam, me olie letan bizin partaze, zot pa donn mwa mo par, li arete frekant zot. Ena dimoun ki inn kokin, inn fer bann kiksoz ki pa bizin ansam, kamarad dir li, "Ok, pran sarz la twa, apre nou pou tir twa nou. Pa gagn traka, nou pou okip to fami." Li pran sarz la lor li, li kraz kouma banane andan, zame bann la pa vinn get li, zame bann la pa vinn tir li. Li degout sa bann kamarad la. Linn degout pese atraver enn pese ki linn fer. Linn sanz so lavi akoz enn pese. E ena enn lexanp, enn Arab, enn Saoudien, li ti al Sid Afrik, so travay ti bizin al laba. Linn al laba dan lotel ki li ti pe reste, malerezman, linn komet ladilter avek madam ki vinn netway lasam la. Kouma sa finn pase, lot la inn trouv klian arab, kouma inn pase, antouka, linn komet ladilter. Linn komet ladilter laba. Sa Saoudien la, linn regrete. Kouma dan mo pei, zame mo'nn fer enn kiksoz parey, me isi ki'nn pas dan mwa enn kout ki mo'nn fer enn aksion parey. Depi ki linn retourne depi sa vwayaz la, so madam dekrir so lavi. So madam dir linn ogmant swalat nafil dan so lavi. Namaz dan lanwit, li pa ti pe fer avan, linn koumans fer. Roza nafil lindi, zedi, li pa ti pe abitie garde, linn koumans garde, 13, 14, 15. Bann sadaqa, linn koumans fer plis. Tilawat Koran finn ogmante dan so lavi. So lavi finn vinn pli meyer ki laba, li ti deza bon li. Me enn moman de febles, linn komet ladilter isi. Kan linn retourne, so lavi inn vinn pli meyer ki seki li ti ete avan. Enn pese ki linn komet, linn regrete pou seki linn fer. E komie dimoun, letan linn fer pese, tan ki pa ti gagn li, li ti pe kontigne fer. Me kouma inn gagn li, linn onte, dimoun inn kone mo koumsa. Li arete, li kit sa. E ki pourtan, seki ti pli bon pou li, se personn mem pa ti kone, mo'nn deza fer sa, mo arete, mo sanze, mo korek. Me kan dimoun inn kone, alhamdulillah, ena ki dir, "Wi, be zot fini kone, be aster korek, mo fer li ouvertman aster." Ena dimoun fer sa. Li ti pe fer kiksoz la an kasiet, tigit tigit, kan inn kone, li fer li pli bien aster. Me ena non, linn onte. Linn realiz, mo'nn fer sa, inn gagn mwa, mo pe fer sa, li arete, li sanze. Alor, pandan ki enn dimoun pe fer pese, parfwa, so lavi sanze. Li vinn pli meyer. Li degout sa pese la. Komie dimoun sa? Komie kiksoz li kapav pe fer move, me enn kout ou trouve, samem pese la vinn enn mwayin pou vinn enn hidayat pou li. Dimoun la, so lavi ameliore apre sa pese ki li finn fer la. Koumsa mem, parmi bann sazes ki ena deryer bann dezobeisans, se pou fer enn serviter realiz ki kantite faver Allah enorm lor li. Ki kantite nou pe zwir faver depi Allah. Kan dimoun li trouv, malgre mo pe fer pese, me selman mo pe gagn sa kantite faver la depi Allah, sa fer dimoun la onte. Sa fer dimoun la onte, e bann faver ki nou pe gagne depi Allah, li pa tigit. Bann faver ki nou pe gagne, li deza boukou. Alor sa dimoun la, li pou realiz ki kantite Allah pe azir bien anver li. Me kifer eski mwa, mo pe kontigne avek sa pese la? Alor, kan dimoun la, li fer pese e li konpar so move lavi ek faver ki li pe zwir, li pou trouve, be, fason ki mo pe azir, li pa bon. Mo pe gagn boukou faver. E komie dimoun pou fer enn zanfan sanz so konportman, dimoun la dir li, to papa ki to pe mal azir ar li, to mama ki to pe fer koumsa ar li, to kone ki bann sakrifis linn fer pou twa sa? Atann mo dir twa. Linn fer sa pou twa, linn fer sa pou twa. Letan zanfan la koumans tann seki so paran finn fer. Parski li, li pe plonze dan faver li. Li pa pe gagn letan trouve, li pa pe gagn letan realize. Me kan kikenn trap li, sakouy li, ay la. Samem dimoun ki zordi to'nn lav lame ar li la, get ki li ti fer pou twa, get ki li ti fer pou twa. Ou trouv dimoun la, so larm koule, li sanz so lavi. Kan li pe realiz, be, kantite ki mo'nn zwir faver mo mama, mo papa, be seki mo pe fer avek li, li pa ase. Ou trouv dimoun la, so konportman, li vinn pli meyer aster anver so paran. Be ou bizin konpar faver Allah lor ou e ou pese ki ou pe fer. Li pou fer ou, parski ou enn insan ou, mem ki ou ete, mem kantite ou plonze dan pese. Ou ankor ena disan Adam alayhis salam mem dan ou, ou insan mem ou. Tan ki ou pou ena sa dan ou, pou ariv enn moman pou fer ou konpran, be, mo ena enn Rab ki'nn kre mwa. Alor, mo bizin rekonesan anver li. Mo pe zwir sa kantite faver la, be li pa zoli mo konportman la. Ou pou amelior ou konportman. Parmi bann sazes ankor, seki ena, se Allah Taala finn dekret bann pese pou ki enn serviter li pran so prekosion. Ou'nn tonbe enn fwa, ou'nn tonbe enn plas, ou'nn realize, ou'nn konpran, lennmi li vinn atak mwa kan mo tel plas, kan tel ler, kan mo avek intel. Si mo tousel, mo fer sa pese la mwa. Kan mo avek tel group kamarad, lerla ki mo fer sa. Oubien parfwa, si mo avek dimoun, mo fer pese. Me kouma mo trouv mwa tousel dan enn plas, la mem mo pou alim sigaret, la mem mo pou get tel kiksoz ki haram. Mo zanfan avek mwa, mo papa avek mwa, mo frer, mo madam, mo dada, mo dadi, non, mo pa pou fer pese la. Mo onte parski bann la la. Me kouma mo trouv mwa tousel, lerla ki mo fer pese. Alor dimoun la, li pou realize, li pou konpran, be, mo bizin pa res tousel. Mo res toultan avek enn kikenn. Tan ki ena enn kikenn la, mo onte, mo fer pese la divan li. Alor enn dimoun, li konpran kouma Shaitan atak li. Komie dimoun, dimans swar pou vinn ziska zedi swar, dimoun la fer fajar dan masjid, dan ler. Me kouma gagn vandredi aswar, samdi aswar, nek get bann masjid samdi gramatin, ou get masjid dimans gramatin. Bann masjid pou fajar vid. Gagn konze piblik dan lasemenn. Yer fajar masjid ranpli. Demin masjid pou ranpli. Zour konze piblik la, masjid vid. Pa ranpli. Alor dimoun la, li pe konpran zafer. Savedir, tan ki ena travay, mo vinn fajar. Be eski mo pe vinn fajar la akoz pou ador Allah oubien akoz mo bizin al sers dipin gramatin boner? Mo pe vinn fajar akoz pou ador Allah, oubien akoz mo zanfan pou gagn tar, mo pou tarde pou al sers dipin, zot pa pou al travay dan ler, pa pou al lekol dan ler. Realize, ou pou konpran lerla. Me preferab toulezour ena travay, toulezour pou lev boner. Ou al realize, ou al konpran. Mo pa enn ki pe ador Allah. Non, mo pa pe ador Allah. Parski si mo pe ador Allah, zour konze piblik, Allah ankor existe. Musalli regilie fer neglizans. Musalli regilie fer neglizans kan ena konze piblik, kan ena samdi, dimans. Pourtan dimoun la gagn pou dormi apre fajar, samdi. Me non, ki fer? Li al dormi ziska tar vandredi aswar. Samdi aswar, li al dormi ziska tar. Me la, so somey pa kase. Alor, enn dimoun, li realize, li konpran, be, lennmi, Iblis, kot sa li pe vinn atak mwa. Li pran prekosion ki bizin, li rod solision ki bizin pou mo pa retom ladan. Parski parfwa, si ou pa konn enn plas ena problem, ou al laba, ou riske mor. Me kan ou kone tel plas ena danze, ou pa pou ale. Alor, Allah Taala finn dekret sa pou enn dimoun, li pran so prekosion. E osi, Enn dimoun, kan li finn komet enn pese, li finn tonbe, li fer so zefor pou ki lot kout li konbat so nafs. To'nn gagn mwa sa fwa la, mo'nn fer sa pese la, me lot kout non, mo pa pou sede. Parski pa bliye, kan ou pe fer enn pese, Iblis, li pe gagn kontantman. Eski ou ti pou kontan ou lennmi li pe mok ou? Zame enn dimoun pa ti pou kontan kiksoz parey. Kan enn kikenn, zis dan lexame, lot, so kamarad inn gagn plis pwin ki li. Lot kout li fer zefor, non, mo bizin depas li. Parski li'nn sikann mwa, li'nn gagn plis ki mwa. Sa motiv li pou laprosenn fwa. Li'nn fer neglizans, li'nn zwe, li'nn amize lavey lexame, li pa'nn revize, sa fer li lot kout, non, mo bizin vizilan, mo bizin pran kont. Apre lexame, nou zwe. Mo pa les intel depas mwa. Me Iblis, se nou lennmi. Iblis, se nou lennmi. Li pe rezwir, li pe gagn plezir kan nou pe fer pese. Me dimoun la bizin realiz sa, lot kout, mo pa pou les twa gagn kontantman dan mo maler. Non. Se plito twa ki to pou soufer, to pou ankoler. Alor kan Iblis pou vinn soufle bann kiksoz dan li, bann pese, li pou dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Li lir Qul, li lir Ayatul Kursi. Dimoun la, li pa pou les li repas, retonb dan mem trou ki li finn tonbe. Allah Taala finn dekret bann pese osi, parmi bann sazes, se afin ki enn dimoun li konn lemal e li pran so prekosion depi sa. Enn parmi bann sahaba, li dir, bann lezot ti pe abitie demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsernan lebien, me mwa, mo ti pe demann li konsernan lemal, par per atansion ki mo tom ladan. Bann lezot sahaba, zot ti pe demann konsernan bann bon kiksoz, rekonpans, bonn aksion. Mwa, mo ti pe demann plito konsernan bann dezobeisans, bann pese, bann aksion ki ena koler Allah lor la, ki ena malediksion. Mo ti pe demann plito konsernan seki move, par per atansion ki mo al tom dan seki move la. Si mo pa'nn kone, be mo al fer li, mo pou gagn koler Allah lor mwa. Alor, Allah Taala finn dekret sa pou ki enn dimoun li konn lemal e li pran so prekosion. E si nou get bann sahaba, radiyallahu anhum, zot inn vinn bann model pou limanite, zot inn vinn bann dokter ki tret bann dimoun. Kone kan dimoun li pa'nn pas par sertenn etap, li pa tro konpran sa sitiasion la. Me kan kikenn inn pas ladan, linn viv sa kiksoz la, li pli konpran. Parfwa ou trouv enn kikenn pe koz avek enn manm de lafami, enn kamarad, li pe konsey li, pa fer sa, lot, lot. Enn kikenn pase, sa perdi letan, ha. Bizin lav lame ar li sa. Me sannla non, si linn deza pas ladan, li kone be la li tel etap. Si les li, li pou vinn dan tel leta. Si pli les li, li vinn dan tel leta ziska nou perdi li, li pou mor. Alor, linn pas ladan, li pa oule, li konpran lot la so leta ki li ete, ver ki li pe ale, si les li. Me enn ki pa'nn pas ladan, li, li prese pou dir, bizin lav lame ar li sa. To perdi to letan ar li sa, dilo lor bred sonz sa. Me enn ki'nn pas ladan, bann sahaba inn pas par bann pese, zot inn komet bann dezobeisans. Zot kone ki ete sa koufr, ki ete sa shirk. Samem zot inn fer plis zefor. Nou, nou fer kozri, ou kapav pas enn ti letan, ou koz ek enn dimoun. Me get bann sahaba, zot inn kit zot pei, zot landrwa, al ver lezot landrwa. Zot inn aksepte mor pou transmet sa din la, pou tir dimoun depi koufr, depi shirk. Parski zot inn gout sa, zot kone ki kantite li move. Alor Allah Taala finn dekret sa pou enn dimoun li konn sa e li realiz so gravite, so danze, e lerla li vinn enn dokter ki tret lezot dan enn pli bon fason. Li pli konpran kouma bizin tir bann dimoun depi sa bann pese la. Bon, nou pa pe dir personn pa pe ouver laport pou dimoun al gout bann dezobeisans, non, me apre la mo pran prekosion, apre mo vinn dokter pou lezot. Pa bliye ki bann pese, li donn nesans a bann lezot pese. Ou fer sa, apre sa ou pou rod fer lot, apre ou pou rod fer lot, e ou riske mor pandan ki ou pe fer pese. Ou pa fer tel pese, ou pa dan tel move konportman, alhamdulillah, li bon, mintenir lor la, res koumsa mem. Me selwi ki'nn deza pas ladan, li konn sa, alor tret lezot twa. Koz ar lezot. E mem si ou pa'nn pas ladan, me ou trouv li, ou pe konpran tipe. Me selwi ki'nn pas ladan, li pli konn sa soufrans la, li. Li pli konn sa ki ena. Alor, si ou pa dan sertenn bann pese, li bon, alhamdulillah. Mintenir lor la e gard ou distans depi bann dezobeisans. Touzour parmi bann sazes, seki ena, Allah Taala, li finn dekret bann pese pou ki bann dimoun zot okip zot, sakenn okip li avek so prop defo, avek so prop nafs, so prop lavi. E li pa al fouy-fouy dan lavi bann lezot. Enn dimoun pou kone, be dan mo lavi mem, mo ena bann mankman, les mo koriz mo lavi. Li pa pou al vey sannla so lavi, e semenn pase li'nn fer sa, de mwa de sela li ti fer sa, lane pase li ti fer sa, lot la la li koumsa, lot la la li koumsa. Parski li pou kone, momem mo ena enn ta defo avek mwa. Mo bizin fer enn zefor pou amelior mo lavi. Li pa pou gagn letan pou al fouy-fouy dan bann lezot zot lavi. Alor Allah Taala finn dekret bann pese pou ki enn dimoun li okip li avek limem e dimoun la li pa al rod defo bann lezot. E dernie parmi bann sazes, se enn dimoun, Allah Taala finn dekret bann pese la. Kan enn dimoun li fer sa, li pou dimann pardon pou bann lezot, parski li kone li osi li fer pese. So bann kamarad ki ti ansam ar li ki ti fer pese la, li pou dimann dwa pou Allah gid zot parski li'nn sanz so lavi. Li pou dimann Allah dwa pou ki Allah fer bann la amelior zot lavi. Li pou dimann dwa pou lezot, li pou dimann pardon pou bann lezot. Parski li realiz gravite de sa bann pese la, sa move konportman la. Donk, si enn dimoun li pa ti fer bann pese la, li ti pou plito prese pou dimann malediksion lor lezot. Me kan limem parfwa li fer, alor dimoun la, li pou realiz, non, bizin pa dimann sa, seki move pou zot. Me plito bizin swet lebien pou zot. Ki Allah gid zot, ki Allah amelior zot. Donk sa dimoun la, li pou dimann pardon pou limem e osi li pou dimann pardon pou bann lezot frer, e sa pou ena dibien pou li. Li pe dimann pardon, li pe dimann dwa pou Allah sanz intel so lavi, sanz lot la so lavi, be anz pou dir amin e pou twa osi parey. Alor li pou pli mintenir lor gidans. Kan li pe dimann dwa pou so frer dan so labsans, anz pou dir amin e pou dir pou twa osi parey. Donk li, anmemtan ki li abitie dimann pou li, kan li dimann pou lezot, li pe gagn pou li osi, anz pe dir, be pou twa osi, Allah amelior to lavi. Alor li pou pli mintenir lor hak, lor lagidans, e li pa pou glise. Donk la, sa nou trouv se bann sazes ki Allah Taala, kifer li finn dekret bann pese. Nou espere ki Allah fer nou benefisie avek sa size la. E nou dimann Allah ki li fer nou viv enn bon lavi ki prop, e li fer nou mor osi dan enn leta de propte, propte ki li swa fizik e osi kote spiritiel. E Allah i aksepte nou tawba, e li fer nou mor avek enn bon iman ki akseptab kot li. E zour Qiyama, li donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.